Sam 38. Gimthuaktu thumna. David la. Toupa aw, hehin hon tai kenla, thangpaiin hon sawi sam ken. Na thalte ka sa ah a tal a, na khut ka tungah a tu bukbuk ngala. Ka lung hihlouhna ziakin ka sa ah damlai himhim a om kei a, ka thulimlouhna ziakin ka guhte ah damlai a om kei hi. Ka thulimlouhnate'n ka lu a tum mang a, puak giktak ka puak zoh vual louh ahi. Ka haina ziakin ka liamnate uihin a namse zou ta hi. Ka chi a na a, ka kun ngiungiau a, nitumin lungkhamin ka mau den hi. Ka kawng a lum huthut vek a, ka sa ah leng damlai a om kei hi. A bah a, ka sidup keihkuih a, ka lungtang noplouhna ziakin ka thum hithit hi. Toupa aw, ka deihlam tengteng na thei a, ka thumnate nang apan sel ahi kei hi. Ka lungphu kisaiin hatna ka nei kei a, ka mitvakna in hon paimangsan ta hi. Hon itte leh ka lawmte ka natna lakah a kihuikhia ua, ka sanggamte leng gamlapi ah a ding uhi. Ka hinna hihmang tum a zongte'n hon matna ding un thang a kam ua, ka siatna ding zongte'n leng thu hoihlou tak a gen nak uhi. Nitumin khemna thute a ngaihtuah uhi. Himahleh kei tuh nangawng bangin zalouin ka om a, pau theilou mi kam ka ngeilou bangin ka om hi. Ahi, mi pau zalou a kam a, a taihilhna pawt ngeilou bangin ka om hi. Toupa aw, nangmah ka hon lamen ngal a, Toupa ka Pathian aw, nang na hon dawng hi. Huchilouin zaw hon otsan ding a, ka khe a teu takin ka tungah a kihihlian kha ding uh ka chi ahi. Ka puk dekdek ngala, ka lungngaihna leng ka ma ah a om gige hi. Ka thulimlouhna ka pulak ding a, ka khelhna ziakin lungngaiin ka om ding hi. Himahleh hon doute a halh ua, a hat uhi. Dikloupi a hon hote kilawmloupiin a pung ua, thil hoih, thil gilou a thukte thil hoih ka delh ziakin hon doute ahi uh. Toupa aw, hon paisan kenla, ka Pathian aw, hon gamlat mahmah ken. Toupa, ka hondampa aw, hon panpih dingin kinmeng in.